Però mami, date un fiesta di muncha, papà è com'io, vabbè, vabbè, peste, mi non è niente. Guarda che telefono ci ha, però, vota reale, non si può attendere a mangiare, sì, vabbè. Ehi. Venga laia. Che mamma potrei dire? Ehi, laia, non stai di te, mero, vabbè, completo. Ehi. Mi da l'antàfori, xe tor, però non t'ha passò mi che. Ti impari, cos'pendien, d'endo timoni, panos que. Dien de QDB, mi mese, guà, mi telefón. C'ha ving un fresh cortico pa' mi lora, guà, chimón. Mi bro, conta que è marrón, conta che situazione. Vira a volti, un copano, santo, valora, malecón. Aveva un barco di turista, vengo qui con amestà. Mi da guardavo, aquí fotan, tengo bota, visti que. Na mi 5, mi t'arrea di, ma xora, non t'a beharmi, telefón. Da ti t'apè, 6 minuti, mi quillen. Però ti un numer nobo, camina, non dà contà, con la majoria. Conocemi, cammè, entripto, l'ora, guà, mi. Votna, ya mi van de casa, arriva roto a mi cucino. Arriva un bloc, otra pepa, alba, chino. E que ita bien ferro, pa'nton, non t'ha ballena, kilo. Manera de pipablo, nosto move, mani bandido. E guarda, mos traduce, solo no da picante. Malanda positiva, o et un dia interessante. Ebrel, ta' sempre escusi, uovo, nan, no ta' bombista. Non sta' bivacinam, pero ta' lef, mani turista, gane cinta. Van di carres, la uemmi, que bebe un cocktail. Las to' guimarelli, sa' comida, mucho, yon pa' estrés. Respetami, respetavo, sempre esitami lema. Vo' poru a mi tranquill, pero mi costi, mon problema. Si ti problema, bo' que papi vana, nan, si mi tabung. Tempo di bada, bada, mi cubri a timi, cos'oma. Manqueta, bai, moqueta, bing, e tempo, nai, no ta' tingona. O que tempo, nanda, otro, dingo, batto sui, ta' show. Pero to' mi ta' tranquill, baso mi timo, yu pa' cria. Pensei, mi ta' activa, yinta, no, ci, plus, guardia. Mi ta' l'ora, te bo' casi, Kiko, ta' botan a pia. Va' botimbo, sean completos, paso a mi, no ta' fia. Va' un volto, un pito, mas, paso de sunga, ya la gami. Un pey, que abirai, a mi cuetinha, engani, guami. Ma' puntre, se tinga, miga, la bisami. Con polaca, Kiko, ta' masakirato, no, sta' l'ora, buto un drama. E co' aquel, da mucho, su, para, na' chino, pide un whisky. Po' nunca, anti, gati, tu, paco, un di fifty. Dico, eh, gusta, mi smiley, manera, cumita, biste. Abuel, mi quiere, sa' cua, ue, mi taja, si, ele, timi. Solo, ya, tabaando, mi embostrasco, co' chiqui. Va' pepe, que, co' e' po', sua amiga, ta' stabi. Montan, anki, adres, nantino, sta' lorando, bandi, bitch. Dico, un amiga, mas, visa, guapa, e bingo. Kiko, tanta, kumpum, bota, punta, nanti, kiko, nan, kieti. Sustancia, proibibba, qualche cosi, namestia. Lagasasi, dua, pa, dua, omeste, di tre, pa, tre. Mi timbron, han decidido, kunan, nota, wadi, mies. Oh, no, sta' base, sta' resucitado, aqui, mi sangre. Parame, parame, a ti fa' un minso, mi ta' 30, papu. No, no pare. Ey, ey, el pey que Amanda es su location, pero a mí que vengo un fresho. E' da' un toco, dos amigas que mentí, cu' un antarctrés. Punta, cino, siete, re, dicino, mitad, punta, matto. Lagasasi, arriba, eh, mitato, pa, bo, ma, kirato, su birruta, pa, becars, ma viraño. Otro, eh, pela, bisame, bingo, whisky, chocolate, hierba fresh, ma vira, contestele, ok? E quei, no tu, un problema, mitad, lora, cu, do, bro, pa, nos, no, complete, sistema. In arriba, qui, bota, venga, pa, no, come. Pa, passa, ban, dam, na, pa, miste, aldo, condone. Bahami, ban, e capa, so, mi, meste, in, con fresh. Lagasasi, at, qui, bota, im, bensan, di, as, e, ui. Passos, di, pa, di, pe, ke, tifa, mi, cor, na, e, riba, ruta. Ma, comandeta, trem, meste, dum, roda, ma, pa, butta. Lagasasi, am, sora, um, be, la, yenta, lora. E, la, capa, di, at, mi, bisame, pa, wami, ora. Ma, gabi, in, con fresh, o, e, colonia, so, mi, falta. Lagasasi, er, cimón, si, nos, da, lata, pa, su, falta. E, pica, gabi, et, mi, puntrami, si, nos, da, bim. Ma, contestel, e, claro, sow, i, sow, un, be, nu, stay. Llegando, bando, dicimón, ma, topa, cimón, di, dres, cimón, sin, da, pa, denta, discutí, cu, sum, ue, ma, puntracino, bota, redi, la, pisami, con, polaca, a, vuelta, clami, bro, pa, so, a, vuelta, buttad, rai. Mue, eta, bro, cansami, pero, tojami, tariari, e, no, che, pa, mi, sali, pero, nota, mantenemi, cimón, bo, volte, co, aver, peghele, bam, bam, bai, ceno, qualche, lo, a casa, bota, drive, fam, mitad, drive. Sendo, auto, co, e, ruta, e, ta, largo, a, partico, bol, chino, ta, ki, ora, bot, ingani, vi, le, pitu, mu, venga, na, mi, stress, e, mi, tingani, cambia, vai, visam, un, bom, camina, comi, po, guarda, mi, pai. Pista, chino, pa, guardele, oponele, den, bo, sei, de auto, pola, gele, auto, kita, dimi, fre, imagina, polis, parano, en tonu, ino, que, involucre, ademas, ruta, da, largo, nos, mese, ba, y, te, be, le, mi, te, vai, parana, chino, nos, mese, di, cumpri, un, whisky, ando, cambia, musik, bossa, mi, guste, vai, di, 50, no, mata, fule, pito, mi, tingani, rangka, dos, ando, mula, trai, un, stiurmi, no, tingani, core, bro. Pista, chino, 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 chino. Pista, chino, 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 chino.